Конституцие воштонъёс пыртонъя куара сётон 8 часын ӵукна кутскиз. Та дыре Удмуртиын 1164 участокъёс усьтӥськизы. Пырон азьын котькудаз санитар куронъёсты быдэстэмез чурыт эскеризы. Кие кутоно ручка гинэ но котькуд адямилы нимысьтыз дасямын вал. Куара сётӥсьёсъя ке, кылсярысь, Ижкарысь 45 участокын пусйизы: мукет быръёнъёсын ӵошатыса, адямиос умойгес лыкто, арлыдоос гинэ уг, егитъёс но. Нош лымшорлы элькунын улӥсьёс пӧлысь 47 процентэз Конституцие воштонъёс пыртон понна куаразэс сётӥзы. Азьмынӥсьёс пӧлын Алнаш, Дэбес, Сьӧлта но Грах ёросъёс. Экспертъёс пусъё, та лыдпус люкаськиз улон юртъёс дорын куара сётон радъямен но. Мон малпамъя, та как раз выльдӥськон, воштӥськон, кудӥз али та голосование пыртэмын, сое можно пыртыны мукет выборъёсы но, малы ке шуоно, адямиослы капчигес асьсэ корка доры кыдёке мынытэк, шуом, нылпиосын ӵош потыны, просто ураме потыны, и со асьсэлэсь юанъёссэс, асьсэлэсь голоссэс сётыны корка доразы капчигес. Куара сётон радлыкез котькуд участокын эскеризы мерлыко наблюдательёс. Соос 6000-лэсь ятыр вал. Лыдпус мукет улосъёсын ӵошатыса унолы тросгес. Нош вань ивор ситуационной центре люкаськиз. Татын ик мерлыко палатаын ӟырдыт телефон радъямын вал. Вань мылкыд карисьёс юанъёссэс сётыны быгатӥзы. Как правило, граждане обращались за разъяснениями, связанными с местом нахождения их, так сказать, избирательного участка, обращались с тем, чтобы попросить, чтобы к ним приехали на дом проголосовать. Куара сётон участокъёс 20 часозь ужазы. Бӧрысь ёзчиос куараосты лыдъян-чотан борды басьтӥськизы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».